Anyway, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Moo moo ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ doroŋ, ali be nte jiibee kaŋ ali la brother Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko. M be ali ye mintoo right now, m be ali ye Makati Janjanbureh. M be Makati Janjanbureh le ɲiŋ tembeŋ, niŋ Ala ye a ke very soon m be bo la Janjanbureh, m be paroo ke kaŋ puru ka duŋ mintoo, ka duŋ URR. N ŋa a je ko a kummaayaata fanaŋ, komeŋ n na updateolu ke, komeŋ n na kibaaroolu dii ali la. Moolu be kumpariŋ, bayiri n ŋa a kalamuta le ko ɲiŋ waatiŋ, n na social media, meŋ mu n na jamaanoo la baŋ kibaari buŋolu ti, mennu ye a loŋ ko n ka kumakaŋolu moyi aniŋ jelu la, jelu be koleyaariŋ baake, puru ka meetingolu samba naŋ live, komeŋ n dalita ka meetingolu samba naŋ live ɲaameŋ. Bari i ye a loŋ ntolu, niŋ itolu ye i la feeroolu ke, ntolu fanaŋ be feere doolu ke la, m be n na kuwo doolu ke la. Bari ɲiŋ bankoo bondoo bii, wo loŋ kuwo ti meŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata ntolu yaa, ntolu fondinkewolu mennu ye a loŋ ko bii, ntolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko n na wura le, m be keloo ke kaŋ, n ko fo ka a je ko, inshallah, UDP mansakundaa, wo le mansakundaa ti, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be soto la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo kamma la doroŋ, m be diyaamu kaŋ de Makati Janjanbureh le saayiŋ saayiŋ teŋ. Kunuŋ, n na saata jumaa to, n na Ɲaani suukuta le, komeŋ n ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Ɲaani suukutankoolu ye n benduŋ, bendundiri ɲimmaa baa ye n benduŋ wo le la. Niŋ m muruta taarikoolu to, m be a tara la ko Ɲaani suukuta mu dulaa ti daameŋ ti ye a loŋ ko, 2017, 2016, kabiriŋ niŋ President Barrow be yaayoo kaŋ nuŋ, n tarata nuŋ Ɲaani suukuta le. Kabiriŋ niŋ President Barrow be yaayoo ke kaŋ nuŋ, n na Ɲaani suukuta le. Taamanseeroolu to, Ɲaani suukuta, n futata jee 2016, saŋo meŋ ye a loŋ ko President Barrow ye bankoo wini wo le la. Moo meŋ fintita aniŋ kabiriŋ taamoo ye a loŋ ko ɲinaŋ niŋ Ala Ousainou taata jee, i te wo laa la, wo mu saŋo niŋ bankoo le ti. Moo meŋ kabiriŋ m be duŋ na Ɲaani suukuta, m be duŋ na jee suutoo talaŋ saba aniŋ talaa. Ɲaani suukutankoolu ye n benduŋ in large numbers, moo bee fintita, suwo kono bee fintita, dindiŋolu fintita, moo wo moo ye a loŋ ko Ɲaani suukuta diŋo le mu a ti, i bee fintita, i ye n benduŋ, bendundiri ɲaa la, bendundiroo meŋ ye a loŋ ko a sahayaata. M bota Ɲaani suukuta kunuŋ, n taata Ɲaani Barajara. Bari i ye a loŋ faŋo, Ɲaani Barajarankoolu, wolu le fanaŋ be pareeriŋ ka tambi Ɲaani suukutankoolu la. Kabiriŋ m bota Ɲaani suukuta, n taata Barajara, Barajari, kabiriŋ m futata Barajari, alhamdulillah, Barajarankoolu ye n benduŋ in large numbers, i ye n benduŋ jamaa, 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 i ye n benduŋ wo le ɲaama. M bota Barajara, n taata fo Sir Dawda Kairaba la suwo kono. Ali ye a kalamuta ɲaameŋ, Sir Dawda Kairaba Jawara a dookuuɲoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu BB Darboe ti, wo le mu Sir Dawda Kairaba Jawara dookuuɲoo ti. BB Darboe, a ko a te naa, a maŋ futa Sir Dawda la suwo kono. BB taata a futata Sir Dawda ma, a ye Sir Dawda Kairaba muta, a ye a kontoŋ, kontondiri, a ye a la family kontoŋ, kontondiroo la, kontondiroo meŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. M bota Barajara, Barajara tendaa la, n taata Barajara suubaa to. Wo to fanaŋ, alhamdulillah, n na kontoŋ kende soto jee. M bota jee, n naata naa ka finti. Wo siloo kaŋ fo janniŋ i be a fo la ko i be futa la Kuntawur, a bee mu hadamadiŋolu le ti. N dunta aniŋ Kuntawur kono, kabiriŋ n dunta Kuntawur kono, n na Kuntawurunkoolu tara pareeriŋ. Kuntawurunkoolu ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko IG, IG, ko Alhaji Ousainou sele. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i be meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko ɲinaŋ saŋo mu Alhaji Ousainou la saŋo le ti, anduŋ inshallah a te a baayi la, itolu be i la kartoo, i be pareeriŋ ne, i be i la kartoo dii la meŋ na, wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. M bota Kuntawur kono, n fintita wo ɲaama, n naata naa ka duŋ Ɲaani kono. Wo siloo kaŋ, fo janniŋ i be futa la Jaruma koto, a bee mu hadamadiŋolu le ti. Moolu be looriŋ siloo kaŋ, moolu be kontaaniŋ, just to wave, ka i buloo wulundi doroŋ. I maŋ jara yeloo, bari ko i loota siloo le kaŋ, i ye motoolu break. Ali be a je la n na video doolu post, video meŋ ye a loŋ ko wolu mu road blockolu le ti. Hadamadiŋo mennu ye a loŋ ko i be konoto konoto, jamaalu fintita, i loota siloo kaŋ, ka i la kontaanoo, ka i la lafoo tandi Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la. N naata wo le ɲaama fo Ɲaani, Jarume koto. Kabiriŋ n futata Jarume, n naata naa meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko n koofuta ka taa mintoo, ka taa Ɲaani Kunteŋ. Haa, ba tooɲaa, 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 Ɲaaninkoolu pareeta le. Ɲaaninkoolu pareeta le. Ɲaaninkoolu pareeta le, wallahi, Ɲaaninkoolu pareeta le. Gambiyankoolu mennu ye a loŋ ko Ɲaaninkoolu, ali ko ali be Ɲaaninkoo mansayandi la, Ɲaaninkoolu pareeta le. Ɲaani Saamenkoolu pareeta le. The entire Ɲaani are all ready, i bee be pareeriŋ ne, ka a je ko, inshallah, ɲinaŋ saŋo, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe be mansayaa la le. N ɲaa ye meŋ kuŋo jiijaa la, n ɲaa ye meŋ je Ɲaani. N ɲaa ye meŋ je ɲaani, wo le ye a tinna. Ala la hakkoo boyi n ɲe. N ɲaa ye meŋ je ɲaani, n be wo le fo kaŋ ali ye. N be futa la ɲaani kuntiŋ, almost 6:30 wuraaroo. Bari hadamadiŋo meŋ fintita ɲaani kuntiŋ, wo ye a tandi nte la le ko Alhaji Ousainou Darboe kaɲeeta le. N baadiŋ Gambiyankoolu, saayiŋ ali n bee ye taa niŋ hakkiloo la saayiŋ. Luŋ meŋ ye a loŋ ko UDP be finti la Banjul kono ka duŋ Barra kono, ali bee ɲaa ye a je le, hadamadiŋo nankamoo meŋ fintita ka Alhaji Ousainou taa ka a benduŋ. Barra faata tep hadamadiŋolu la. Essau faata hadamadiŋolu la. Fo ka duŋ ɲoomi hakalaŋo kono, a bee mu hadamadiŋolu le ti. Taarikoo to niŋ i ye a jiibee, Fass Njaga Coy, jee maŋ ke UDP la dulaa ti. Bari ɲinaŋ Fass Njaga Coyinkoolu ko i be Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, i be a mansayandi la. Fass Njaga Coy. N na mitiŋo ke jee, mitiŋo meŋ ye a loŋ ko a keta mitiŋ ɲontaŋo ti. N taata Sata Juma, n taata Aljamdu, n na mitiŋo ke jee, mitiŋo meŋ ye a loŋ ko a keta mitiŋ ɲontaŋo ti. N bota Fass, n bota Aljamdu, n taata Munto, Ɲoomi Lameŋ. Ɲoomi Lameŋkoolu fintita in large numbers ye n benduŋ. Ɲoomi Lameŋkoolu. N bota Ɲoomi Lameŋ, ka bo Ɲoomi Lameŋ, Jufureh, Albreda, Sika, fo ka naki ka taa fo Killen Jurunku. A bee mu hadamadiŋolu le ti. Soo kuuta ɲaama ɲaama, hadamadiŋolu ka finti in large numbers. N dunta wo le ɲaama, n taata Ndunku Kebe, fo ka taa ka duŋ Jokadu kono. N na mitiŋo soto Jokadu kono, mitiŋo meŋ ye a loŋ ko UDP la taarikoo kono, a ɲoŋ mitiŋo nene maŋ soto jee. Niŋ i maŋ laa n na, a fo i maŋ laa n na. But wallahi, 2016, President Barrow taata daa wo daa, nte ye n siŋo loo jee le. But hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko wo le ka finti UDP kaŋ, wo ɲoŋ hadamadiŋo maŋ finti President Barrow kaŋ during the 2016 election. But President Barrow fele a ye election wo win. A ye a win ɲaadii le? Woto wo le ye a tinna nte ko ali ye ko, with UDP, we are not going to score nothing less than 70% of the total vote of this country. Keme wo keme, siitulaa 70, wo mu Baye Baloo le ti. Keme wo keme. Keme wo keme. Boy, boy, no, ite be boss le ko, n te a ke la. Keme wo keme. N te a dii la. Keme wo keme. Ɲiŋ, a buka n samba kuŋ, keme wo keme. Ɲiŋ faŋo noŋ keme wo keme. N ɲaata bondi. Ala baraka baake, moo bee be dookuu kendoo la. Sirifu a baraka, Sirifu ka na interview, nte ka taa le. Kamara, i lamoyi, n be ɲininkaa le meŋ na, wo ye koyi. Moolu ko, n ko moolu ye ko, nte ye meŋ je kabiriŋ Barra fo ka naki Same kunuŋ. Nte ye meŋ je. 2016 nte ɲaa ye meŋ je. N ko, ɲinaŋ election o, keme wo keme, siitulaa 70, wo mu Baye Baloo, wo mu UDP taa. Niŋ n maŋ luuloo laa i ye jee, n te feŋ bondi la jee. I maŋ mistake. I maŋ ke wo moo ti miŋ be siiriŋ jana ka kibaaroo duŋ ɲoo to. I ɲaa le be a la. I ye a loŋ ne muŋ ne be moolu bulu. Moolu be pareeriŋ muŋ ne la. Hani minnu be siiriŋ bantabaa to, i daa be n fee jee. Niŋ i tara siida la, i ka meŋ fo n ka a moyi le. Kunuŋ wo buka ke noo. Bii, Alhaji Ousainou Mukunda Darboe wo le jarita. And actually, Gambia bee ye ɲoo moyi le. Bari i ye ɲoo moyi muŋ ne kaŋ? Baadiŋyaa aniŋ tooɲaa. Aniŋ i ko tooɲaa, tooɲaa. Ousainou be meŋ to kabiriŋ kunuŋ, a nene maŋ faliŋ, a be wo le to. Woto Yara faŋ wo moo doroŋ ne mu a ti. Bari Kamara Bah, moolu ko, update-olu maŋ tara dii kaŋ a ɲaama. Bari nte ye a fo moolu ye le meŋ be keeriŋ. N na miiroo to, n ŋa a fo moolu ye le the sabotage meŋ be keeriŋ, n ŋa wo fo moolu ye le. Bari i si a fo moolu ye, bayiri n be a fo la a maŋ ke ɲaa la. Muŋ ne ye a tinna normal update-olu aniŋ normal live n ka meŋ dii moolu la. Problème o miŋ faŋo soto, miŋ faŋo bi jee, bayiri n ka rely on QCell and Africell. But this time around, QCell is sabo 80% good. It wasn't good 80%. Very poor. Maa loŋ muŋ ne ye wo noo. A koolaa, meŋ bi jee, Allahu alamu a te mee la. Africell fanaŋ maŋ mee ɲiŋ waati ɲiŋ na. So n ka depend muŋ ne kaŋ, video ndiŋolu. Bari n si meŋ yitandi moolu la, wo le ɲiŋ ti ko, Kamaraba, Sirifo aniŋ moo doo, ntelu te feŋ fintindi la ka UDP-nkoolu neeneŋ, waraŋ ka Gambiyankoolu neeneŋ. Hani, niŋ ŋa meŋ fintindi doroŋ, wo le mu kuu ti meŋ sotota. Kaatu niŋ i ye feŋ fintindi meŋ maŋ beteyaa, i ka i la patiyo le neeneŋ, i ka i la party leader le neeneŋ. Ntelu te n na party leader neeneŋ na. Niŋ ŋa million je, n be wo le funtindi la. Niŋ ŋa kiliŋ fanaŋ je, n be wo bondi la le. N ko n be ɲinindiroo ke kaŋ, carte kese kiliŋ wo kiliŋ, n be wo le ɲiniŋ kaŋ. So niŋ ŋa kiliŋ je daa wo daa, n be a taa la le. Bari n si meŋ yitandi doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, we have already won the election. And decisively. Kamaraba, i ye miŋ je ɲoomi kono, i ye miŋ je jookaaduu kono, Kamaraba. Bala, i ye a loŋ muŋ ne keta. Bari ŋe maa bari kayiroo dammaŋ ne bi jee, i ye a loŋ meŋ bi jee. Niŋ i ye a korosi jamaa jamaa, Kamaraba ka niŋ sore throat le mu. You understand? I be n baa la le. Bari n si a fo ali ye ko, ŋa meŋ je, moo wo moo i ye a loŋ ko i be paree la United Democratic Party government la, i ye paree. Moo wo moo i ye a loŋ ko ite lafita i ye paree la wo la, i la miiroo to, i lafita kuu ke la bankoo kaŋ, i lafita investment ke la under a democratic institution, proper one. Waatoo siita le de, a siita le. Waatoo siita le, n baadiŋolu, wo le mu my comrade meŋ mu Kamaraba ti. Ali ye a moyi le, a fanaŋ ye bankewo meŋ ke. Kamaraba ye bankewo meŋ ke, ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ. Kamaraba ye bankewo meŋ ke, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko exactly, wo le mu tooɲaa ti, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le sotota. Bayiraŋ komeŋ m meeta ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ with us, ntolu naata naa la ka sii platformolu to, ka kumoolu fo ali ye, kumoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ soto. Bari wo kamma la Faŋo ye a loŋ ne, miŋ ne be ke kaŋ a kaŋ. I la kumoo moyi. Ŋa maaɲaa miŋ je jaŋ, I mean, it's a guarantee ka a fo ko n be bankoo taa la le. Moolu ye wo yitandi le, anduŋ ŋa a je le beŋ dulaa, n ka outreach miŋ fanaŋ ke, wo bee ye a indicate le ka a fo ko December 4th, niŋ kartoo fayi le jaŋ, UDP le be a gaɲe. Sirifo, moo bee si ɲiŋ laamaaniyaa soto, aniŋ si ɲiŋ jiikoo soto, ka a fo ko Alhaji Ousainou be bankoo mara la. Ŋa a start le nene kabiriŋ Barra, ŋa naa Fass Njaga Coy. Nene maŋ miŋ soto Fass Njaga Coy, ŋa wo le soto jee. Nene maŋ miŋ je jee, ŋa wo le je jee. N bota jee, taata Upper Niumi, Jokadu, a bee be wo ɲaa le. Jokadu Dasilame, beŋo miŋ keta jee, wo ye n ɲaafaa. N naata wo to, taata Badibu Salikenye, in Central Badibu, miŋ keta jee, ŋa a je le. N bota Central Badibu, n taata Upper Badibu, Farafenni always. Ŋa Farafenni la kuwo je ɲaameŋ, it's amazing. Farafenni ka kuu siifaalu ke saayiŋ. Wo nene maŋ soto in Upper Badibu. N bota wo to, n naata Sarakunda, from Sarakunda, n naata naŋ Jeng Sanjal ɲolu, ka naa bula fo n futa CRR kunuŋ, ka naa Makati, bii n be taa Basse. Ŋa miŋ je, so far so good. And then the most interesting part is our constituency team. N na constituency team olu, i be dookuwo miŋ na, a warata baake le. The regional teams bee be dookuwo la. Kunuŋ ŋa minnu tu CRR, ŋa wolu tu jee le, ŋa minnu tu North Bank Badibu area, ŋa wolu tu jee le. So n na organisation ɲiŋ be taa kaŋ ɲaameŋ, the house to house campaign. Aniŋ moolu minnu faŋo be a muta kaŋ moolu fee, wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko wolu be bankoo taa la. Ibrahima, niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ ka naa, niŋ moolu maŋ naa, N na moo jamaa baa be tu kooma le. I si a fo moolu ye ko, because ŋa a understand ko the campaign team melu be West Coast kono, aniŋ KMC, i fanaŋ be wuli la, ŋa a miira bii wo saama. I si a fo moolu ye melu ye a loŋ ko i be West Coast niŋ KMC, puru i ye finti, i ye join n na campaign teamo kaŋ, ka a je ko i fanaŋ ye campaign ke West Coast niŋ KMC. Well, n ka miŋ faŋ ke, wo lemu the organic crowd. You don't have to dilute it. Moo-wo-moo be daamiŋ i ye finti, and all politics is local. Moo-wo-moo la local base niŋ teamo be naa la i be ali tara la jee. Ali faŋo ye taa house to house, ali la teamo ɲiŋ, ali ye a find out, i be naa ali la ward ɲiŋ to waati jumaa le. Niŋ wo keta doroŋ, Alpha Bah, n ka miŋ fo i ye, n be Barrow buutee la le, more than 50% ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte le ŋa wo fo i ye. Aniŋ teesitoo miŋ be bankoo kaŋ, aniŋ wakiiloo miŋ be moolu to, nene maŋ wo je UDP kono kaŋ. I si a fo moolu ye ko bii n ka taa muntoo le, bari n fele paroo be keriŋ. Ŋa a understand bii fanaŋ mu luŋ baa doo le ti. I si wo fanaŋ fo noo moolu ye bii, moolu ye a loŋ meŋ be keriŋ. Bii n ka taa URR, Basse. N be tili fula le ke la Basse. All the seven constituencies, n be a bee maa la le bii niŋ saama. Moolu ka meŋ fo wo maŋ soto. N taata URR le, miŋ keta nuŋ jee, n bee ŋa a je le. Bii fanaŋ miŋ be ke la URR, bee be a je la le. URR be Gambia le kono, anduŋ n na stronghold lemu URR kabiriŋ 1996. Anduŋ bii, wo fanaŋ maŋ indicate la ɲiŋ election o. N maŋ dulaa je, region je, UDP te daameŋ win na ɲiŋ bankoo kaŋ, including URR. A baraka baake, Mister Dibba, n baadiŋolu, wo lemu Mister Ebrima Dibba ti. Wo lemu Mister Ebrima Dibba ti, ali be wo le moyi kaŋ teŋ. A be miŋ fo kaŋ, alhamdulillah, ali bee ye a moyi le. N na kansiloo baa fele meŋ ye a loŋ ko ate lemu Makati la kansiloo ti. Makati, ali ye kuuɲontaŋo ke kunuŋ. Moo jamaa baa fintita Makati kono. Kansiloo, i si a fo noo moolu ye, in reality, tooɲaa mu miŋ ti, meŋ be keriŋ, n lafita i ye a fo moolu ye. Ite ye a miira Makati kono jaŋ bii niŋ kartoo fayita, i ye a miira Makati be how many vote, Makati be wo le bondi la? Janjanbureh jaŋ, n si promise noo ko 80% of the votes n be a bondi la le UDP, ntelu le be a bondi la. Ŋa a miira atolu meŋ fanaŋ ka taa niŋ naa ke, atolu fanaŋ ɲanta wo attest noo la le, bari waati wo waati niŋ ali be naa naŋ jaŋ, n ka ali benduŋ ɲaameŋ, n ka funti ɲaameŋ, puru n niŋ ali ye kacaa soto noo. Wo dammaa ɲanta a yitandi la ali la ko Janjanbureh a semboo mu UDP le ti. And ŋa diyaamoolu moyi, NPP fanaŋ aniŋ wolu fanaŋ be maaɲaa siifaalu meŋ na jaŋ. Kabiriŋ i tambita jaŋ na, president tambita jaŋ na, up till today, i ye a loŋ ko kunuŋ UDP ɲanta i laa la jaŋ ne. Bari i la moolu be balandiŋ saatewo kono, i ye moolu la lodgeolu occupy, i maŋ soŋ na roomsolu bula la. And i be activity meŋ fanaŋ na saatewo kono jaŋ, ŋa a bee kibaaroo soto ne. Bari ntolu la Makati jaŋ, n lafita moolu ye hakiloo tenkundi wo la doroŋ. Ntolu la Makati jaŋ, Makati ka control ɲaameŋ, ntolu politicienoo, ntolu ŋa wo loŋ ne. Bari bii maŋ ntolu fanaŋ bula politikoo kono bii. Yaya Jammeh jamaanoo bee ntolu fanaŋ tara politikoo kono le. So fo ŋa wo baŋ, fo n dunta ɲiŋ jamaani doo fanaŋ kono. Woto ntolu fanaŋ maŋ ke luntaŋo ti politikoo kono Gambia kono jaŋ bii. Makati jaŋ ntolu ka meŋ fo moolu ye, karte saŋo a buka work noo jaŋ. Because nte ka meŋ yitandi n na moolu la, wo lemu ɲiŋ ti ko, moo wo moo niŋ i ye i la kartoo waafi jaŋ, Makati niŋ saatee doolu fata la le. Makati jaŋ ntolu bee ye ɲoo loŋ ne. Aduŋ register le be laariŋ karte fayi dulaa to, meŋ ye a loŋ ko, moo wo moo niŋ i ye i la kartoo waafi, ite buka kartoo fayi noo. Aduŋ niŋ i maŋ kartoo fayi, i be saatewo kono, i maŋ faa, i maŋ kuuraŋ, i maŋ taama. We know ka a fo ko ite ye i la kartoo waafi le. So woto, ite maarii buka naa jaree noo ɲiŋ saatewo kono feŋ ne la jaŋ, aduŋ moo te Makati jaŋ meŋ be UDP, meŋ si a faŋ duŋ wo situation siifaa kono. So, n lafita moolu ye hakiloo tenkundi wo la doroŋ, moo kana sii i ye a miira ka a fo karte waafoo, n maŋ a fo a te ke la de, bari a te ke la Makati jaŋ woto. Because ntolu ye wo control le, Makati diŋo bee fanaŋ ye a understand ne ko, jaŋ moo wo moo niŋ i ye i la kartoo waafi, saatewo bee be a loŋ na le ko i ye i la kartoo waafi. Kaatu, n na agentolu be tara karte fayi dulaa le. Aduŋ moo wo moo niŋ i ye kartoo fayi, i ka i too mark le, aniŋ i la serial number. So, a ko n na Makati siiraŋo saayiŋ, n si a fo ko UDP la taa mu 100%. Wo ŋa ali liimaaniyandi wo la le. Ali taa ali bee sii, ali hakiloo tenkundi wo la. Wo dookuwo, wo be nte niŋ n na UDP political committee le bulu jaŋ. Aduŋ wo dookuwo, ŋa wo start le, ŋa a ke le fo ŋa a bandi. Ntolu feleŋ ka naa finti Makati kono. N feleŋ be taa la URR. I be a fo la n ye ko niŋ n fintita i be dookuwo ke la kotenke, i be a lafaa la le. Waatoo loŋ n be dookuwo ke la ka tambi ŋa meŋ faŋo ke nuŋ. Because saayiŋ teŋ waatoo n be kata kaŋ kuwolu la ɲaameŋ, dookuwo semboo ɲanta wara la wo ɲaa le ntolu kaŋ. Woto a baraka. Ntolu be pareeriŋ wo la le fanaŋ ɲaa bee ɲaama. Woto a baraka baake, a baraka baake, honorable councillor, i la diyaamoo ɲiŋ a beteyaata baake. N baadiŋolu, ko meŋ na a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, meŋ na katoo ke la doroŋ, niŋ moo wo moo si kacaa noo, niŋ maariɲolu ye kacaa, wo be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko will be very important. N be moolu jiibee la, mennu ye a loŋ ko alifaalu le mu ti, puru niŋ i ye kacaa, alifaalu mennu ye a loŋ ko i be jaŋ. Karafa Sonko, Karafa Sonko. Karafa Sonko. Alo, Bayo, i be loo la domandiŋ. Because niŋ n maŋ ɲiŋ fanaŋ organize, n te taa. A fele. Amadou Kora number dii a la. Karfa, niŋ i ye a je m be i kumandi kaŋ, moolu le ɲininkaarolu ke kaŋ, i ko update-olu, pour n na update-olu dii i la, kuwolu be ke kaŋ ɲaameŋ. Kabiriŋ n teyita naŋ ka bo naŋ Barra, fo ka naa futa Janjanbureh kono jaŋ. I lafita i ye feŋ ndiŋ fo moolu ye, aniŋ kuwolu meŋ naa ke la. Alhamdulillahi rabbil alamin, fo ka Ala tentu, aniŋ ɲaafaa kuwo miŋ sotota politikoo to, UDP la politikoo to, karaŋo keta jee. A keta n bulu kontaani kuwo ti daal, saa n be a fo la ko kumoo soteyandi. Ɲaafaa le keta kuwolu kono. Jikoo fanaŋ semboo warata jee ka a yitandi ko 2021 mu UDP la saŋo le ti, aniŋ Ousainou Darboe la saŋo le ti. Ŋa start North Bank Region, CRR North, bii n fele n sawunta n naata Makati. Bii n be taa Sotuma Sere, daameŋ mu URR ti, n be miitinoo fanaŋ soto la Basse. Bari inshallah, so far, ŋa miŋ je siloo kaŋ, a ɲaafaa warata baake. Alhamdulillah, jikoo fanaŋ warata baake. Compared to 2016, ite le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, ite le ye Adama Barrow muta, i ye a samba, i ye a waafi moolu ye. A fo moolu ye, UDP la ɲiŋ fintoo, niŋ i ye a compare 2016, i ye a je ɲaadii le? 2016 ŋa a je le, before 2016 bari ŋa politikoo ke le. Bari ŋa miŋ je ɲinaŋ, a maŋ ke la ɲiŋ ɲininkaaroo ti, hani n na political platform o to. N ka a fo le, ŋa miŋ je 2016, aniŋ ŋa miŋ je saayiŋ, ɲiŋ ne ɲaafaa warata. Luŋ to moolu be silariŋ ne 2016, moolu maŋ tara haaɲiriŋ, ŋa Yaya Jammeh bondi. Sako surtout saayiŋ teŋ. Adama Barrow, ate le maŋ soŋ ka karaŋ. Bari Gambiyanoolu, wolu karanta le, wolu te soŋ na moo la miŋ be sii la bankoo kaŋ, miŋ be a faŋ samandi la moolu kaŋ. Samanoo miŋ ye a loŋ ko a be authority taa la, ka a yitandi moolu la ko ate le mu president wo ate le mu mansa ti. Wo Gambiyanoolu te soŋ na a la, anduŋ Adama Barrow, niŋ a ye sartoo miŋ taa, Gambiyanoolu pareeta a kamma le, ka a bondi ɲiŋ siloo la 2021. Inshallahu. I la jikoo to, North Bank Region, niŋ kartoo fayita, i la jikoo, how many percent i ye a miira UDP be meŋ soto la jee? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa a loŋ 60 plus percent, UDP be a soto la le, or even more than that. Because miŋ be jee, lafaaroo keta baake le, Gambiyanoolu ye responsibility taa le, ka a je ko Gambia mu itolu le ti, aniŋ itolu le fanaŋ ka mansa sindi, aniŋ itolu le fanaŋ si mansa fanaŋ bondi noo. Moo bee ye wo loŋ ne, hani miŋ maŋ taa karammoo to, i bee ye wo loŋ ne saayiŋ, kutuŋo keta le, inshallahu. N be duŋ ne n na Mandi Mansa ye diyaamu. A baraka baake. I la wo kumakaŋo ɲiŋ, wo seneyaata baake. I la wo kumakaŋo ɲiŋ seneyaata baake le. Karfa Sonko, UDP National Campaign Manager. I la wo kumakaŋo ɲiŋ. Few words, huh? Few words. Yeah, m baadiŋolu, ali ɲaa be meŋ na, wo le mu Marie Sock. A fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye n nooma naŋ jaŋ. N fele n niŋ a be Janjanbureh kono. Marie Sock be n fee jaŋ. A ɲaa ye meŋ je, a be wo le fo la moolu ye. Mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi may déglu, maa ngi nekk fii ak sun sister, Honorable Ajaratu, I mean, Marie Sock, moom tamit mu ngi fii. Lu ma bëgg rek, time boo join ñun si Ñaanija, campaign bi loo ko gisee? Masha Allah, masha Allah.